Ullormik ukiortaami pilluaritsi. Ukiumi nutaami aallartittumi oqaatsit eqqarsaallannarsinnaasut aallakaatinneranni tusarnaarluarisi. Tassami ukioq nutaaq aallarteqqammerpoq. Ukioq nutaaq, aallartiffik nutaaq, soorlu qalipaaniarluni qalipaaffissaq soqanngivissortoq, nammineqqinnaaq immersugassaq. Ukioq nutaaq isumalluarfigiuk. Taamaalillutit ulloq nutaaq iterfigisat periarfissanik nutaanik nassaartorfigilissavat. Anguniagaqaruit imminut tatigigit upperalugulu illit nammineq iliuuseqarnikkut anguniakkat angussaqqaarlugu. Ilungersunarisatit aqagu, aqaguagu, qaammatip tullia imaluunniit aappaagu qaangiukkumaarput. Nalussanngilallu nukissaqaravit qaangersinnaallugillu. Eqqaamajuaannaruk ullut tamarmik nutaamik aallartiffiummata neriunnermik angorusutanillu immertuarneqarsinnaasut. Anguniakkavillu angunissaannut illit kisivit apeqqutaavutit. Ukioq nutaaq soorlumi aamma atuagaq nutaaq imaqanngitsoq, nammineq allaffigalugu immersugassaq. Atuagaq taanna uagut nammineq anguniagaqarnitsigut nuannersunik pissanganartunillu immersorsinnaavarput. Tassa tamakku oqaatsit eqqarsaallannartut taamaalillugit aallarniutigaakka ilaatigut internettikkut allagaasimasut aammalu atuakkat pigisakka malillugit. Taava massakkut oqaatsit eqqarsaallannartut aammali eqqarsaatinik ajunngitsunik pilersitsisinnaasut tusartissavakka, inuit nunarsuarmi tusaamaneqartut oqaatigisimasaat kalaallisuunngortillugit naatsunnguakkaat tusartissallugit. Anne Frank sorsunnersuup nalaani ullorsiusiorsimasoq naalliunnartunillu nalaataqarsimasoq ima oqarsimavoq: Ilungersunartorpassuit ajortorpassuillu eqqarsaatiginiarneq ajorpakka. Ajunngitsorpassuilli suli pisartut eqqarsaatinniitittarlugit. Aamma oqaatsit allat ima nipeqarput: Suna tamarmi ajunngitsortaqarlunilu kusanassuseqartarpoq, kisianni kikkut tamarmik tamanna takusinnaaneq ajorpaat. Taava USA-mi præsidentiusimasup nulia Eleanor Roosevelt ima oqarsimavoq: Inuit takorluugaqartut anguniakkamillu kusanassusaat takusinnaallugu taakku siunissaq pigaat. Tassalu inuit takorluugaqartut anguniakkamillu kusanassusaat takusinnaallugu taakkua siunissaq pigaat. Aamma aana alla Coco Chanel oqarsimavoq: Kusanassuseq pinnissuserlu ersertarpoq namminiussutsit atuleraangakku, tassalu illiuleraangavit. Taava filmiliaritittartoq Audrey Hepburn aamma oqarsimavoq: Nunarsuarmi illit inuk ataasiinnaavutit, kisianni immaqa illerpiaq inummut ataatsimut pingaarnerpaavutit imaluunniit silarsuaavutit. Aamma aana Anatole France oqarsimavoq: Ullut ilaat nuannerneq ajorput, eqqaamajuk ulloq nuanninngitsoq qaangiukkumaarmat, inuunerillu tamarmi taamaannavianngimmat. Aamma oqartoqarsimavoq ima: Qungujulanikkut nunarsuaq pinnernerulersissinnaavat. Mother Teresa oqarsimavoq: Inoqaternut qungujulanitik tamarmik asanninnermik aallaaveqarput, inummullu qungujutarnut tunissutaallutik. Alla aamma ima oqarsimavoq: Kiinnamik qungujulasumik pinniittumik takunngisaannarpunga, inuit qungujulasut tamarmik pinnersuupput. Taava Marilyn Monroe ima oqarsimavoq: Nunarsuarmi kusanarnerpaaq, pinnernerpaaq, minguinnerpaarlu assiliiviup assilisinnaanngilaa. Taava aamma atuakkiortoq Oscar Wilde ima oqarsimavoq: Asavakkit pinneravit imaluunniit pinnerpinuna asagakkit? Inuk kusanarnerpaaq pinnernerpaarlu, tassa inuk nuannaartoq. Aamma aana oqaaseq alla: Inuit pitsaanerusoqaratillu ajornerusoqanngillat. Assigiinngilagulli. Inuit tamarmik immikkuullarissuupput, imminnullu assersuunniarneqarsinnaanatik. Aamma aana alla: Tamatta naqqaniissinnaasarpugut, ilaqarpugulli ullorissanik qaamanermillu isiginnissinnaasunik, ullorissatut ikualasutullu ittunik. Taava Helen Keller ima oqarsimavoq: Nunarsuarmi pinnernerpaat takuneqarsinnaanatillu attorneqarsinnaanngillat, taakkuli uummatitsigut malugisarpagut. Gary Allan oqarsimavoq: Inuuneq nuannersuinnaaneq ajorpoq, aqqutaali pinnersunik kusanartunillu ulikkaarpoq. Zoe Kravitz oqarsimavoq: Pinnissuseq imminut asanermiippoq. Imminut iluarisimaaraangavit pinnernerpaasarputit. Alla oqarsimavoq ima: Meeqqat isaannik nunarsuaq isigiuk, taava pinnissuseq takussavat. Aamma aana: Iluaq nalunagu namminerpiaq eqqarsaatit kialuunniit allap susinnaanngikkai. Taava Frank McCourt oqarsimavoq: Inuunermi kusanartut uniffigisakkit, ullorissat takusakkit ingiaqatigalugillu. Misty Copeland oqarsimavoq: Inuunermi pilluarnarnerpaaq tassaanngilaq aningaasaateqarneq, tassaallunili eqqaamasassanik ullunillu pingaartunik nalliuttorsiutiginnittarneq, taakkumi eqqaamasassanngortarput nuannersut. Albert Einstein oqarsimavoq: Qungujulagit imminullu tatigalutit, taava pinnernerpaaffissaarniissaatit. Tamakkuupput oqaatsit eqqarsaallarnarsinnaasut inuit akunnerminni pissusaannut attuumassuteqarsinnaasut. Maannalu ukiortaaq uterfigeqqeriartigu. Ukiortaaq nutaamik aallartiffik, inuunermi kapitali nutaaq, nammineq allatassaq immersugassarlu. Apeqqutissat nutaat, akissutissarsisassat, paasisassat, nuannaralugillu tikilluaqqusassat, taakkumi imminut qiviarnissamut takunissamullu periarfissiisussaapput. Ullumikkut ullormi ukiortaap aallarteqqammerfiani unillutit nipaatsumi imminut naalaarit. Ukiumilu nutaami angusassatut imaluunniit pisussatut takorluukkatit eqqarsaatigikkit. Aamma piumaguit allassinnaavatit. Tassami takorluuinikkut aatsaat allannguisoqarsinnaammat imaluunniit anguniagaqalertoqarsinnaammat. Ukiumi qaangiuttumi pisimasut kingumut qiviariarlugit ukiumi nutaami suut neriuutigaagit. Taava arriitsumik uummativit qamani ilorpiaani illit namminerpiaq neriuutitit saqqummilissapput. Atagu misiliguk ukioq manna anguniakkatit allannagit neriuutitilli allakkit. Kissaatitit, toqqortarinikuusatit piffissanngorpallu pisussatut takorluukkatit. Upperiuk maanna taakku pinissaannut piffissanngortoq. Imminut aperiit. Upperalugulu akissutissartai nammineq takkuttassasut imminut naalaaraangavit. Tassa imminut tusarnaaraangavit. Upperiullu ullup ingerlanerini iliuusissatit ersarissisassasut takorluukkatillu piviusunngoriartorlutillu ilusinikkiartorumaartut. Eqqaamajuk eqqarsaatit nukittoorujussuusarmata. Taakkulu piviusunngussappata upperinissaai pingaaruteqarnerpaavoq. Ukioq nutaaq nammineqqinnaaq immersugassat aallartiguk upperinnillutit imminullu minnerunngitsumik upperalutit. Upperalugu ajunngitsumik ilinnillu ikiuerusuttumik takusinnaanngisarnillu peqartoq puilasutut ittumik. Takorluukkavit piviusunngornissaannut nukimmik tunioraajuartumik. Utaqqiinnartumillu angorusutavit piviusunngornissaanut ikiuinissaminut. Tamattamigooq ikiorteqarpugut qanorluunniit kisimiittutut misigigaluarutta. Inuunermiuna pilluarnissarput anguniartaripput. Pilluarnerunissarpullu anguniartillugu aqqutit assigiinngeqisut atorsinnaasarpagut. Ajornannginnerpaarlu tassaasarpoq pilluarnerusulluta imigassaq, aanngajaarniutit, sukkoq imaluunniit allat soorlu nunapiinik akisuunik pisaarnissaq anguniartarparput. Pilluarnerliuna suna? Qaqugukkut pisarpa? Kingumut qiviarluta qanga pilluarpugut? Ilaanni eqqarsaleraraagut taamani meeraalluta imaluunniit inuusuttuulluta siornaluunniit pilluarsimalluta. Immaqa uffa piffissaq taannarpiaq aamma allaqqinnaanik ilungersuuteqarlutalu pilluarnerput maluginngitsoorsimallutigu. Taava apeqquserutsigu massakkorpiaq pilluarpugut. Soorunami inuunermi atugarliorsimagutta aqqusaagaqarlutalu qaangeruminaatsitatsinnik taanna allaavoq. Joanna Fieldimillu atilik ima oqarsimavoq: Ilumut qaqugukkut pilluartarnerluta ilisimasuugutsigu, taava immaqa inuunermi pisariaqavissut suunersut ilisimassagaluarpagut. Massakkut qanoq pilluartigaagut ilisimavarput. Inuit amerlanersaasa nalunngilaat qaqugukkut angajoqqaatik, aappatik meeqqatillu pilluartarnersut. Kisiannili inuunermi pisartut suunngitsutut isigisartakkagut, qungujuutigut qamuunalu uummatitsigut iluarusuutigut pigaagata taakku eqqumaffigilluartarnerpagut. Ila tamatiguunngitsoq. 1926-mi arnaq inuusuttoq tuluk Joanna Field eqqarsalersimavoq inuunissarinngisani inuuneralugu aammalu nalullugu suut nammineq pilluarnarinerlugit. Imminut paasineruniarluni ullorsiutinik allattalersimavoq. Allatamigut takusinnaalerusukkamiuk suut imminut pilluartitsisarnersut. Ullorsiutaa atuaganngorluni ateqarluni A Life of One's Own saqqummerpoq 1934-mi. Tassani atuartartuminut allappoq ullorsiutimini nammineq ulluinnarni inuunerminut paasiniaasartutut allassimalluni taamaaliornermigut neriulluni inuunermini suna amigaatiginerlugu paasissallugu. Nangipporlu: Ullumikkut inuunitsinni amigaatigaarput ilumoortumik misigissallugu inuunerput nuannaralugu ingerlallutigu. Inuunermimi pilluarneq misigisinnaanngilarput ilisimanngikkutsigu sorpiaat nuannarinerlugit. Sorpassuusariaqanngillammigooq uani pineqarput ulluinnarni pisartut soorpianngitsutut isigisartakkagut. Soorlu nutaani kaangiaraliorluni misiliineq, illup iluani naasut pilutai imaluunniit sikkerneri tipigissut kusanarluinnartullu qimerloortillugit iluarisimaarinninnermik misigissuseq. Namminerlu makku paasisimanerarpai nuannaralugit pilluarnaralugillu nerisassat mamartut suulluunniit illartitsisinnaasut atuarneq, allanneq nutaanillu isumassarsisarnini. Aamma alla inuunermi pilluarneq pillugu allagaqarsimasoq tassaavoq Daphne du Maurier. Imalu allappoq: Immaqa isumaqarputit pilluarnerulissallutit igaffiit alligukku imaluunniit nutaamik suliffitaaruit, soormi massakkorpiaq pillualiinnarnianngilatit. Ullaammi tamaasa iterfigut tunissutaapput. Ulloq inuuffissaq nutaaq. Taanna atorluartigu. Allat uagut sinnerluta atorluartikkunnanngilaat. Uagut namminerpiaq atorluartussaavarput. Pilluarneq tassaavoq pitsaasunik eqqarsarneq tarnikkullu iluarisimaarinninneq. Pilluarneq pillugu eqqarsartaaserput allanngortitsigu isumaqarunnaarta uagut nammineq susinnaanngisatta pilluartissagaatigut. Soorunami nutaamik igaffittaarutta suliffittaarluta inuunitsinnilu ingiaqatissatsinnik naapitsigutta pilluarsinnaasarpugut. Pilluarnerli ataavartuuneq ajorpoq. Taamaattorli iluarusunnerup sorlaa qamanerpiaq sorlanissimasarpoq. Taannalu kialuunniit avatangiisitta tigusinnaanngilaa. Qamanerpiaq toqqortaatigut nuannersut paarilluarutsigit. Avatangiisittalu sunniisinnaaneri nuanniitsut isertinnagit. Taava pigiuassavarput uummarissartuarlugulu qamani kusanartuuterput. Misigissuseq pilluarneq immini uumassuseqarpoq uumajuartinneqarsinnaallunilu. Pilluarneq taanna nunap piineersuunngitsoq. Pigiinnarusukkutsigu pingaartillugu nammineq qanoq iliuuseqarnitsigut aatsaat pigiinnarsinnaavarput. Imminut asattuugit. Suna tamarmi inississasoq upperiuk. Imaassinnaavoq qamani pilluarnerup pigiinnarnissaa sungiusimanngikkit. Misigissusermigooq pilluarneq ilinniagassaavoq allatullu inuunermi ilinniagassatut illuni. Ila qanormi iluaq ilikkarlugu qamanilu ikumasunnguamik peqartuarluni qaminneqarsinnaanngitsumik. Qamani inuunermi qaamaneq pigiuassagaanni sunaana pisariaqartoq. Uanga meeraallungali inuusuttuullungalumi utoqqaat eqqissisimasarnerat uteqqiavigiuartarpara. Suut avatangiisit tamarmik ingerlarsortillugit nunarsuarmilu avatitsinni pisorpassuit ilaatigut toqqissisimananngitsut tusartuartillugit utoqqannguit angumerisakka eqqaamajuaannarpakka.